Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. N baadiŋmaa miŋ ka ɲininkaaroo ke konomaa kuyaa la, moo miŋ ye a loŋ hani a ye feŋo doolu bi jee, a ye i domo komiŋ suboolu teŋ, a maarii konoo ka a dimi, a konoo ka a bayi, a ka ke a bulu kono bayoo ti. Naam, n se boori dantaŋ fo, naa foloo Ala la kiilaa la sunna booroolu la, sallallahu alayhi wa sallam, a fo a maarii ye a ka zayituunoo tuloo, Angaleel ka a ye olive oil, a ka a miŋ tiloo kono siiɲaa saba. A be a miŋ na ɲaadii le? Somondaa a be doosaa baa fula le miŋ na. Zayituunoo tuloo wo loŋ kojari baa fula, somondaa a ye wo miŋ. Tilibuloo kontoŋ waatoo fanaŋ zayituunoo tuloo kojari baa fula a ye wo miŋ. Wulaaroo fanaŋ zayituunoo tuloo kojari baa fula a be wo le miŋ na. Tiloo kono siiɲaa saba, miŋ waati wo miŋ waati, a be a miŋ na kojari baa fula zayituunoo tuloo. Naam, boori fulanjaŋo, niŋ a ye habbati sawda tuloo soto, Angaleel ko black seed oil. Janniŋ a be domori la somondaa, niŋ a wulita janniŋ a be domori la, a ye habbati sawda tuloo fandi, doosaa baa kiliŋ walla kojari baa faa kiliŋ, a ye a miŋ, a kono kenseŋo. Niŋ a ye a miŋ, a kana domori fo miniti 30, a ye naa domori. Wulaaroo fanaŋ janniŋ a be siimaŋ na, a ye habbati sawda tuloo, black seed oil, a ye doosaa baa kiliŋ fanaŋ walla kojari baa faa kiliŋ, a ye a miŋ, a kono kenseŋo janniŋ a be siimaŋ na. Niŋ a ye a miŋ, a kana domori fo miniti 30. Saayiŋ niŋ a ɲinata, because hadamadiŋo maŋ tima, niŋ a ɲinata a domorita, wo ye a tara a maŋ a miŋ. A kana a miŋ fo domori koolaa miniti 30, a ye naa a miŋ tiloo kono siiɲaa saba. Habbati sawda tuloo, niŋ miŋ ka a miŋ teŋ, hani kaliyaa niŋ a be konoo kono, Ala la deemaaroo to, a ka kaliyaa faa le, ka a funtindi. Ɲiŋ be kitaaboo kono, i ka a fo miŋ Al Ilaj, Remedies of All Diseases, kitaaboo toomoo le ti. Jayid, a la alhaali fulanjaŋo, moo miŋ ye a loŋ hani a ye domoroo ke a konoo ka a dimi, a ye feŋolu doolu bi jee, niŋ a ye i domo a konoo ka a dimi, a ka a konoo bayi. A fo a ye sabati liyoo kaŋ. Somondaa janniŋ a be daa saama la, a ye liyoo doosaa baa kiliŋ miŋ, walla kojari baa faa kiliŋ, a ye a miŋ. Niŋ a kontonta fanaŋ, walla janniŋ a be kontoŋ na, a ye liyoo doosaa baa kiliŋ miŋ. Janniŋ a be siimaŋ na fanaŋ, a ye liyoo doosaa baa kiliŋ miŋ, tiloo kono siiɲaa saba liyoo. Naam, boori sabanjaŋo, wo le to boori naaninjaŋo, yiroo miŋ i ka a fo a ye poopaa, i se moolu ɲininkaa, poopaa yiroo lemu, niŋ i ye a fatoo bondi, a ka maa ko kankuraŋ faaraa, kankuraŋ jafoo. A la wuleŋo niŋ faaraa bala fatoo le ka muluŋ. Wo poopaa, niŋ i ye a soto, niŋ i ye a fatoo bondi, i ye a ke jiyo kono, a jooyaata, a keta konodimiŋo façon wo façon ti. I se a ke jiyo kono, i ka a miŋ somondaa, tiimindaŋ kaasoo teema somondaa, wulaaroo fanaŋ tiimindaŋ kaasoo teema. Jayid, boori labaŋo miŋ m be a fo la, wo lemu siina ti. Niŋ a ye siina jamboo soto, bulufaa kiliŋ, a ye a fajindi mindaŋ liitaroo, niŋ a moota a ye jamboo faa, a ye kekewo ke jee, a keta munkumaa ti waranto a jiimaa, a ye wo bee miŋ somondaa. Wulaaroo fanaŋ wo ɲaama. Niŋ i ye a tara a ye siina munkumaa le soto, a be mindaŋ liitaroo fajindi la jiyo, a ye a jindi, a ye siina munkoo sumaŋ doosaa baa kiliŋ walla kojari baa faa kiliŋ, a ye a ke jiyo ɲiŋ kono, niŋ a kandita, a sumayaata, a ye kekewo ke jee, miŋ keta Vitalite waranto keke munku ke jiimaa. A ye wo bee miŋ somondaa, wulaaroo fanaŋ a ye sabati, i be a je la a konoo kono, noolu miŋ be a konoo kono. Niŋ i ye siina miŋ doroŋ a ka konoo bee flush le, ka a bee sawa, ka a filtrate, ka a bee noolu niŋ minnu be a konoo kono, a be a bee funtindi la. Naam, booroolu ɲinnu kono i ye miŋ foloo soto, i se wo kumaasee i ye kiliŋ kiliŋ.